Dun nɔ. Ɛn jɛ ruac ɛ ba bä lar kɛ ɛ Santino Dɛŋ Wol ɛ yɛn jɛ rɔ nuɔri tɛk mɛ go̱o̱rɛ ni ciɛ ni kun te dieth thi̱n yɛn bia loc jɔw bia wä lar nɔnɔnä. Ɛn jɛ nɔ. Ɛn jɛ nɔ. Ɛ ji̱ kuɛ kä kɛn ruac in ca lar ɛ Salva Kiir ciɛ jɛn jɔw kɛɛl ɔ te di. Lar nɛy te go̱o̱l kɛ ɛn jɔw kɛɛl ɔ ro̱o̱l homework. Tɛk lar mɛ kɛ lar cäändu. Ɛ Salva Kiir nɔ. Santino Dɛŋ Wol yɛn jɛ rol nuɔ̱ɔ̱ri tɛk lar mɛ kɛ lar cändun. Ciɛ Jiɛŋ Council of Elders system nɔ. Ciɛ system nɔ. Kä ŋu mɛ kualɛ cɔɔl nɛ kɛ ɛn jɛ rol nuɔ̱ɔ̱ri kua kɛ lɛ wä jiöönɛ nɛ ko̱o̱r ruac kɛ ɛn ruac kɛ gɛl kɛ nɛn kui̱ nɛn pek lɔkä minä. Kä kɛ Bentiu nɛ kɛɛl kä Bentiu nɛ kɛɛl a kän nɛ Panyijiar. Ca lɛlɛ kɛn ca ku ca declare ɛ Ja̱a̱ŋ territory. Kɛ ɛ Dinka territory, ɛ Jiɛŋ territory. Thil mɛ go̱o̱r, thil mɛ ŋɔ̱ŋ kɛ thi̱n nyɔ. Ɛn jɛ ni cia kɛ nɛn ca county ni diaal ca ciötdiɛn luɔc ni thok ja̱a̱ni. Ci do̱o̱n ni ba declare ɛ Ja̱a̱ŋ territory kɛ ɛn Bentiu ya declare already ɛ Ja̱a̱ŋ territory. Ɛn jɛ ni nɛɛni ca county ni kɛ diaal ca kä thuk kɛ ca wä luɔc. Ca gɔ̱a̱r in gɔ̱a̱r kɛ kɛ ca kɛ wä luɔc ni thok ja̱a̱ni. Ca kɛ wä luɔc ni thok ja̱a̱ni ca declare already ɛ Jiɛŋ territory in Bentiu. Ɛ Jiɛŋ territory. Mëë kulɛ riŋ ɛ kɛ mëë riŋ kɛ nɛy te kɔn cɔal i̱ Bul a Nuɛr kɛnɛ tha̱a̱ŋ jɛ rɔli mëë kulɛ riŋ Panyijiar. Wa ɣɔn na Panyijiar. Dee yuk declare ni kɛɛl Bentiu ni kɛɛl cɛ rɔ ka̱m mual cɛ la duŋ ja̱a̱ni cɛ la dhor ja̱a̱ni. Ɛnɛ ɛn nɔ ca te riɛn la thi̱n nɔ ca guiy kɛn ci Bentiu ci la dhor ja̱a̱ni kalath. Ɛn jɛn min kualɛ cɔɔl ni jɛ rɔli tɔ̱ diaal ɔ. Ɛ kui̱ lɔkä kari ɛ kui̱ lɔkä mɛ tɛk ket kedɛ. Wiaa no̱o̱ŋ kɛ nɛy tɔ̱ diaal ɔ. Wiaa ɛ jɛ wä tuɔɔc. Ɛn lɔw ɛn rɛy lɔkä ɛ jɛ yɛr nɛ Bentiu. Ɛ jɛ yɛr nɛ Bentiu ɛ nɛy tɔ̱ diaal ɔ te ket ket ɔ cak kɛ go̱o̱r lɔ jɛ rɔ nuɔ̱ri ɛ Jiɛŋ Council of Elders nɔ. Ɛ system ja̱a̱ni nɔ. Rɛy lɔkä mi nɛn kɛ jɛ kak kɛ ni control ɛ kɛ ni kɛ mual kɛ ni yath piny. Nhiam jäŋ mɛ ɛ leŋ wun lɔ jɛ rɔ nuɔ̱ri. Ɛŋu mi nɛn kɛ jɛ tɛk kɛ nɛy te te ket ket ɛ nyɔ. Thi̱nɛ. Ɛn jɛ ni kɛr ni lär nɔ. Wiaa lär jɛ nɔ jɛ yɛr nɛ Bentiu. Yath ɛ cokun piny ɛ kɛ wa cokiɛn i̱ yath piny. Cɛ ri nɛ Bentiu. Ɛ ji̱ kua control cɛ nɛ Bentiu. A thil ram mi ba nɛn te ket ket rɛy lɔkä. Ca jɛ go̱o̱r. Ɛn jɛ ni kualɛ cɔɔl na jɛ rɔl nuɔ̱ri tɔ̱ diaal lɔ. Köö ca mi yi tuɔɔk kä Bentiu mi ca cɛ ca yu nɛn kɛn ci tuɔɔk kä ci tuɔɔk rɛy lɔkä cä rɛy lɔkä te mi ya nyɔ control kɛn cä Bentiu nyɔ. Kɛ thuɔ̱k, kɛ thuɔ̱k, kɛ thuɔ̱k, dee declare ni jɛ Jiɛŋ supremacy, Jiɛŋ dominancy, kɛ Dinka dominancy, Dinka supremacy. Ɛn jɛn dee declare nɔ. Dee Ja̱a̱ŋ dee yu wä ni kɛn kä barnam ni kɛn dee yu cɛ kɛ lä kumɛ diɛn. Dee Nuɛr wewni ti dee yu bi wɛy kɛn ni kɛn diaal. Dee bi wɛy kɛn ni kɛn diaal. Ɛn jɛ ɛn ŋot mɛ nɛɛnɛ jɛ rol dɔ diaal yakä thamon yakä cɔl ni kɛn diaal ɔ. Duth ni ɣöö ni nɛ ko Bentiu ca guic kɛn ca control kɛn lɛl kɛn ni mɛ dhɔr ja̱a̱ni in te di mɛ kä kɛ. Kuɛ rɛy lɔkä nɔ. Ɛn i̱ ŋot rɛy lɔkä kalath. Then South Sudan dee yu declare ni Jiɛŋ supremacy. Ɛ dhɔr ja̱a̱ni bi li̱w. Derɛ ruac ɛ dan mɛ kualɛ liŋ ɛ nyam ɛ lat jɛ. Kɔn Ja̱a̱ŋ, kɔn Ja̱a̱ŋ. Kä Junub Sudan ɛn kɔn nɛ, ɛn kɔn nɛy ti naal thil nɛy ti nɛn kɔ kä Junub. Ɛn diɛl Junub ni kɛ ɛn diɛl South Sudan ni kɔn Ja̱a̱ŋ. Ɛn do̱rɛ kɔn ya kɛ nɛn kɛ naal. Jɛ ni derɛ nɛn derɛ dee lat. Tɛk mi cä kulɛ la̱r yɛ mɛ danɛ cɛ na jiön nɛ wuni. Mi cia yɛ nɛn te di. Tɛkɛ wukin ma benä dee nyal wen nɛ go̱o̱nä wur jäŋä biɛ kuɛn. Dee nyal bunä go̱o̱nä wur jäŋä jɛn ba muɔ̱ɔ̱ŋ. Dee nyɛ jäŋä dee min dee tuɔɔk. Mäni gua̱th lätni tɛkɛ opportunity te dee ben te dee wee go̱o̱r kɔn ni Ja̱a̱ŋ. Dee wee go̱o̱r kɔn ni Ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö kɛn dee kä yuk guic ɛn kɛn nɛy ti ci civilized, ɛn kɛn first class citizen, ɛn kɛn number one naath. Ti ya truk liŋ kä Junub Sudan ti te kumä. Ko yɛn nɛy ti te kumä, ti te kumä ti rɔ diɛn tɔ. Ɛn yɛn nɛy ti ŋo̱o̱r kä Marun. Ɛn nɛy ti kɔŋ. Kä cia yɛ guic yɛ di, ɛ ŋa mɛ kui̱ pay attention. Mä tëëkɛ jal mi car ben la wa wä introduce ni thok ja̱a̱ni jɛ. Ca wä introduce ni thok ni Arabi mi dee kul wee ner ku nanɛ kɛ Arabi. Thilɛ jɛ. Kɛ nyin English mi kuanɛ lɛ ruac ɛ kɔn thilɛ jɛ. Wa wä lat ni wä ɛ thok ja̱a̱ni lar kɛ jɛ nänɛ. Ɛ dhɔriɛn ɛnɔ kiɛ ɛ do̱riɛn ɛnɔ. Mi cɔal ɛ supremacy, dominancy, ɛ ba kul ŋa̱cni kɛ. Ɛ ɛn kɛn ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn. Kiɛ dhɔr ɛ ja̱a̱ŋ ɛ bi liw. Ɛ ciɛ jal mi bee min dee kul jiɔnɛ kɛ Arabi lar kɛ jɛn ɛ lap kɛ thok do̱r ri jɛn bä kɛl wi̱cdɛ ŋuan. Wa wä lat ni thokdiɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Wa wä ju lo̱cni, lo̱cdi. Wa wä i̱ lo̱cdi, cin kärac lo̱cdi. Ɛn jɛn thok, mi tɛ jal mi bi la wa wä jiɔn i̱ lo̱cdi. Ɛnɔ ŋu ɛ thɛmɛru. Ɛ wi̱c mi ba kulɛ nɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔŋ ɛ ja̱a̱ŋ, ɛ do̱r in cɔal in nɛ ɛ ja̱a̱ŋ ɛn tɔ ruac ɛn tɔ. Tɛkɛ la̱r mi cuɔ kɔc, tɛkɛ ram mi ciɛ ŋu kɔc jɛ, tɛkɛ la̱r mi yɛ kɔc jɛ. Ɛn la̱r muɔ̱ɔ̱n cikɛ ben go̱o̱r kɛ na. Go̱o̱r kɛ na ca kɛ gɔ̱a̱r thi̱n wi̱c ni kɛl ɛ do̱r. Ca wee go̱o̱r kɛ na dhɔr mɛnä. Kä ɛn ɛ do̱r mɛnä nɛ ɛn in go̱o̱r kɛ raan thi̱n ɛ dee naŋ la̱r muɔ̱ɔ̱n. Mëë cä bi gui̱c cuɔ̱ŋ cuɔ jäŋ warɛgak. Mëë cä gui̱c warɛgak mɛnä Africans ca gɔ̱a̱r thi̱n. Ca ku lär ɛn Africa dhɔr mɛnä go̱o̱r kɛ raan kä dhɔr kä tribe mɛ ɛ ci ca lat ni tɛkɛ raan dhɔaar mɔnä. Ciɛ jɛn ca wee go̱o̱r kɛ ɛ do̱r mɛnä ɛn jɛn in go̱o̱r kɛ raan dɛ mä tɛth thi̱n bɛ la̱r mɛ bɛ bä naŋ. Mëë cuɔ̱ɔ̱c bi nɛn ni nɛ ɛn jɛn in kual la la̱r yɛn ɣöö ni nɛ tëëkɛ wukin ma benä. Mä cia jɛ nhɔk ɣöö bia dun ku ka̱m mual nhiam ja̱a̱ni. Dee te lär te dee ben te dee wee go̱o̱r kɛn ɛn ɛ ja̱ŋ ni dee applied a ci mɔ South Sudan te kɔŋ. Dee te ɛn ɛ ja̱ŋ ɛ go̱o̱r kɔ South Sudanese kä nɛy ti bi apply thi̱n kɛ ram ɛ dee la̱r mɔ naŋ ɛn ɛ mɔ ja̱ŋ. Ɛn jɛn la nɛn ɛ ciɛ ram mi bee la ba bä ner na kɛ thok ja̱a̱ni kɛn ɛ ciɛ kuäär mi bee ba wä kɔn introduce ni jɛ i̱ lo̱cdi. Wä ba kulɛ liŋ ni kɛ ni kuak kɛ control, wan jɛ kɛn wi̱c muɔ̱n ɛ bi liw dee control ɔ kalas dee yu ŋa̱c ni kɛ. Ɛ ciɛ opportunity mi gɔaa, ɛ ciɛ mi gɔaa mi bee dee naŋ ni kɛn. A dee liŋ ni kɛ dee wee nɛy ti gɔw kä Junub Sudan ɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛn tɔ̱tɔ̱ diaal yiak nɛn ben. Mi la duäc nɛy diɛn piny kä social media yi nɛy nhɔk ni ruac. Mi nhɔk nɛy ruac dee te nɛy ti kɔŋ, dee te ti kɔŋ dee nɛy kɛ la̱t kä social media. Lakin ɛ analysis. Lɛ nɛy ni analysis. Mɛ nɛy cɔal ŋä journalist, cɛ la journalist, dee ŋä cɔal analyst, kiɛ ŋä activist. Tëëkɛ nɛy la jiök kä mɛ yi det ni yi gɔ̱r ɛŋu. Ɛn det mi ca gɔ̱r jɛ analysis ɛn jɛn ca gɔ̱r ɛ det. Ko video cäŋ la̱r ɛ nä nɛy dee wä jɛ dee wee mi pay ruac thi̱n ɛn te di mɛ. Cär video mi la̱r nä thaar. Bi raan ŋä jiök wurɛ cieŋ ruac mi gɔaa ma cä ji̱ pay la̱r nä. Pay thuɔ̱k gui̱n ɛn ɛn ni di̱nä. Bɛ ŋäc ni ɣöö bi raan di ŋa̱c ni ɣöö mi pay la̱r nä ni di̱nä. Cɛ bi ŋa̱c ɣöö mi ci jäny, lakin bi wä jiɛn ruac dee jɛn ɛ tuɔɔnä jɛn ɛ thi̱n. Dee wee mi jɛ mi pay tuɔɔnä ni di̱nä mɛ. Ɛn jɛn ca kueek nä det ko cikɛ analysis, cikɛ diɛrɛ, cikɛ news, ɛn ci mɛn ɛ tuɔɔŋ walɛ mɛ, ci jɛn analysis. Mi tɛm mi kueek kɛ li̱eŋ Nuɔr bi nɛy la̱r yɛ. Mi tɛm a ben ma ca nɛn Nuɔr jɛn bi nɛy la̱r yɛ. Analysis. Nɛnɛ jɛ rol Nuɔr i̱ tɔ̱nä. Mɔ tëë kɛn kɛ mi nyuur kɛ ni piny ko ci lɔc yɛn tɛth. Mi ca iku nɛn ɛn thurɛ diɛn kɛ nɛn video diɛn. Ci lɔc yɛn tɛth. Ŋa̱c kɛ jɛ kɛn. Ŋa̱c kɛ jɛ kɛn wun nɛ la̱r kɛ mɛ ciɛ mɛ gɔaa. Lakin ɛŋu mi nhɔk kɛ jɛ kɛn. Ɛ kɛn ɛn nɛ cɛ bi raan jɛ guic gari. Gari ɔ wa̱i̱ mi tëëdi ɛn nɛ wa̱i̱ kɛ mɛ bɛ tëë mi bi päl thi̱n ti di. Jɛn bɛ tëë mi bi mɛ päl ɛn pee mɛnä. Kä mi kuɛlɛ thi mɛ päl. Ɛn jɛn nɛ tɔ diaal yikɛ thia̱a̱c ɛ kɛn ɛn pee mɛ wa̱i̱ kɛ Nuɔri mɛ. Ɛ Nuɔri kɛ la. Ɛn ja̱ŋ mɛ ciɛ mɛ ba luäŋ ɛn duundɛ. Ɛn nɛ ti diaal ɛ thia̱a̱c rɔ ɛn jɛ ruacdiɛn nɔ. A ci mɔ kac. A duŋ ja̱ŋ, duŋ ja̱ŋ mɛ ciɛ mɛ ba luäŋ. Kuanɛ ɣɔ̱c ɛn kä mi kuël thim ɛ päl thi̱n. Bikɛ yuc jiɛn ɛ kua̱r rɔɔd wä dhɔŋ gua̱th. Ɛ wa̱a̱ rɔɔd wä dhɔŋ gua̱a̱. Bɛ kulɛ te mi cam kɛ kɔn ɛ gaatdä mi wi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ti in wa ku juɔc dɔɔr bi wä laŋ kuany. Ɛn jɛ ni naŋ kɛn ɔ thil mi dɔ̱ŋ. Ciɛ ɣöö i̱ tɛm mi ŋa̱ckɛ kɛnɛ ɛ kumɛ ciɛ jɛ ɛn kuany ni ci wä thi̱n ɛn puɔ̱ny kuany ca nhɔn ɛn jɛ kɛnɛ ɛn kuany ɛn do̱r kɛn do̱r mi cual nuɔ̱ɔ̱r bɛ laŋ kuany. Ca nɛn jɛ kɛnɛ do̱r mi cual nuɔ̱ɔ̱r kala cɛ laŋ kuany. Ok, cɛ laŋ kuany kä Koni ciaŋ la go̱o̱r kɛ munduni ba kulɛ use ba nɛy ri kɔŋ kulɛ nääk te rɔ̱diɛn ɛn jɛn. Ca kɛ yu wä naŋ ca nɔ ba do̱r mi cual Nuɔr ba wä duay te rɔ̱diɛn. Bik bɛ te mi kual jɛ kɛn. Ɛn jɛn. Lakin do̱r mi cual Nuɔr. Ɛn do̱r mi cual Nuɔr koni ɛn in gɔaa kä do̱r mi cual ca puɔth Kuoth cäŋ ni nɛy ti tɔt luaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Cɛ rɛ nɛ gaat Israel. Gaat Israel cikɛ ŋuan kä mi ca wä lɛr kɛ ko̱r ɛ kɛn. Kɛ nɛy ti 70. Kä mi ci wä ko̱r bä kui̱ nɛy ti nak rɛydiɛn. Mi ca ram kɛl nä ca nɛy diaal nä ɛn pek ɔ. Ɛ ko̱r gaat Israel nɔ banɛ ben kä ko̱r in te Nuɔri bän ti di mɛ ɛn jɛn ko̱r nɔ ɛn jɛn nɔ. Ɛn jɛn nɔ i̱ cɛ ni ci na wä ko̱r. Kui̱ yɛn ta̱thiir pek Nuɔri. Ɛn jɛn nɔ bi kul ŋa̱c ɣöö Kuoth tɛ pekdun yɛn Nuɔri. Känɛ ti diaal la̱rkɛ ti jiöönä yɛn Kuoth mat rɔ̱dun. Jiöönä yɛn Nuɔri mat rɔ̱dun. Kɛ nyuuth ni kɛ yɛ ɣöö tëë mi ti nhiam mi cia nhɔk ɣöö bia nyuur bia mualun yath piny kuɛ yɛr mi tuethɛ. Kuäär. Kuɛ ja̱a̱ŋ ni muanyɛ ni jio̱kiɛn. La̱ckɛ Yecu wä yɛ rit bä.